Malɛ, bia kä mal. Welcome to Nuer Tube. And ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti̱ti̱ni kɛ thok Naath kɛnɛ thok English. Noun ni ŋu lotdɛ mɔ, pronoun, adjective, verbs, adverbs, preposition, conjunctions, interjection. So ban ti ti ban ta̱a̱ dan lɛr kɛ ban kɛ ŋa̱c kɛ thok Naath. Ɛn ɣöö noun ŋu lotdɛ mɔ kɔn jɛ kɛ jɛ listen mɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n deri subscribe, kɔm go̱r jɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi listen ti bi ka go̱ri nyiŋ thok Nuɛr la ŋi̱i̱c kɛ thok Naath. Jɛ mi ŋi̱i̱c kɛ ban thok Naath, ŋi̱i̱c kɛ ta̱a̱ dan ɛn dee raan derɛ gua̱r kɛ jɛ. Dee cua mal a cupɛ kɛ jɛ. Ban nɛ ban jɛ cu tok. Okay. Noun, jɛn cɔalɛ noun. Ni mɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn deri pronounce kɛ jɛ noun kɛ thok Naath. Okay. Every name is called a noun. Any ciöt duɔ̱ɔ̱rɛ cɔalɛ noun kɛ thok English. Ciöt cɔal kɛ duɔ̱ɔ̱r, you know. Kɛnɛ diaal kɔn tin tekɛ ciöt, ce̱tkɛ raan tëëkɛ ciöt, gua̱a̱th tëëkɛ ciöt. Kɛ tëë ti cɔal kɛ gua̱a̱th ɛn can te ti guic ni person. Person puɔ̱nydɛ lotdɛ ni raan, raan ce̱tkɛ ji̱n kiɛ ɣän, you know, ta̱a̱ kɛ ciöt, jɛn lotkɛ noun. Tëëkɛ gua̱a̱th, ala place. Place, gua̱a̱th kɛ thok Nuɛrɛ, cɛ guäth kɔn ciek naath thi̱n, you know, tekɛ thi̱n. Tëë ti cɔal i̱ thing. Thing kɛ ŋuani, kiɛ dee kɔn cɔl ce̱tkɛ kuak, you know. Dee kɔn gɔ̱r gɔɔ ce̱tkɛ kuak, gɔ̱r kɔn kiɛ ŋuani kuak. Place kɛ guäth, guäth ciek naath thi̱n. Guäth lɛ naath thi̱n, kiɛ something. Sorry. Okay, can simply. Okay. Guäth. Idea ti̱ti̱ kɛ cär. Ala tin car kɛ na. Kiɛ tin kɔn bi rɛy cär naath. So mi ruac naath kɛ noun mi ca person, Nyaluak ɛ ciöt raan, Nyaruɔt ɛ ciöt raan, Gatwec ɛ ciöt raan, jɛn she kɛ he, la she kɛ he kɛ it kɛ ti̱ti̱, kɛ ti tekɛ ciöt, ala tekɛn kɛ ciöt. Cɛ mi ca wä jɛn na, ce̱tkɛ wä jɛn, jɛn cɔalɛ pronoun, okay, jɛn. Pronoun, she, he, it, tɔ̱tɔ̱ cɔalkɛ pronoun, you, we, they, ɛn a wee kɛn diaal cɔalkɛ kɛ, di cɔalkɛ kɛ pronoun, but kɛn kɔn wä thi̱n ɛmɛ, ruac kɔn kui̱ noun kä. Place, ala ce̱tkɛ guäth, duel, gɔ̱rä, kiɛ school, bäp di̱i̱t, kiɛ ocean, Gambela, ala ciöt wec, wec kiɛ county, kiɛ country, gua̱a̱th ɛmɛ, ti̱ti̱ kɛn diaal, cɔalkɛ kɛ di, cɔalkɛ kɛn ɣöö kɛ di cɔalkɛ noun. Okay, ɛ ɣöö bi noun bi ŋa̱c, jɛn dan go̱r kɔnɛ. Thing, ce̱tkɛ tharabet, table, computer, jɛn computer gɔ̱rkä, jiök kiɛ dog, la ciöt jiök, galam jiath kiɛ pencil inɔnɔ. Mun a ka idea ce̱tkɛ nhök bä, nhök ɛ wa noun bä, ce̱tkɛ love, tɛth lɔaac, you know, joy, luth, honor, kiɛ respect, luar kiɛ freedom. Ti̱ti̱ni cɔalkɛ noun. Diɛw jɛ ci noun ci ŋa̱c ɛ tɛm noun, ɛn i̱ ciöt duɔ̱ɔ̱rkä, every name is called a noun. Okay, ɛn i̱ ciöt duɔ̱ɔ̱rkä cɔalɛ noun. Nɛmɛ cɔalɛ pronoun. Pronoun, okay, ci kɔn lat nin. Pronoun, in a place of noun, the pronoun stand. The pronoun stand in the place of noun. La pronoun ni la kɛn ciöt, la kɛn gua̱a̱th ciötkä la kɛn a ka̱n. La guäl kɛn gua̱a̱th ciötkä kiɛ noun, ci kɔn ruac thi̱n nin. Ci mi ca wä Nyaluak, ca bi cɔl Nyaluak, mi ca wä to Nyaluak cɛ wä yiër. Ɛnɔ, Nyaluak a tämɛ noun, but mi canɛ la nyɔk gɔ̱a̱r nɛnɛ. Jɛn cɛ wä yiër. So jɛn ɛmɔ, ɛ jɛn kual cɔl di, jɛn kual cɔl pronoun. Alo ca, jäŋ ti wee, Nyaluak cɛ wä yiër nyamɔ. Cɛ rɛ kɛ nyamɔ. Ɛnɔ dee kɔn lar nɔnɔ. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ dee kɔn luäk kɛ jɛ. Nyamɔ, dho̱l ɛmɔ, wut ɛmɔ, ciek ɛmɔ, cɛ nɛmɛ lɛl nɛnɛ. Kɛn cual kɛ pronoun ni. So kɛn nɛmɛ di yɛn nɛn tëëkɛ first person, tëëkɛ second person, kɛ third person, kɛ third person gua̱a̱th ɛmɛni, male and female. Kä subject ti mi cɔal I, you, he, she, it, we, you, they. Ti̱ti̱ni kɛ ŋuni cɔal kɛ kɛ pronoun. Object pronoun ti mi cɔal me, you, him, her, it, us, you, them. Cɔal kɛ di, cɔal kɛ kɛ pronoun. My, your, his, her, its, our, your, their. Ti̱ti̱ cɔal kɛ di, cɔal kɛ pronoun. Possessive pronoun gua̱th ɛmɛ tëë mine kɛ yours kɛ his kɛ hers, ours, yours, theirs, nɔnɔ. Mɛn ɔ diɛn reflexive pronoun, myself, yourself, himself, herself, itself, ourselves, yourselves, themselves. So ti kɛn dial cual kɛ pronoun. Just remember cual kɛ pronoun. Jɛn da̱a̱n la pronoun gɛr kɛn gua̱a̱ noun kä la gua̱a̱ ciötdɛ kɛ noun lot ni ciöt. Adjective ɛmɛ guic kɔn gua̱th ɛmɛn. Okay, adjective. The adjective describe a thing. Thing a ci kɔn lɛl kɛ kuak nin kiɛ kɛ ŋuani. La jɛn latdɛ ni ta̱a̱n ɛn te duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kiɛ min dee jɛ ŋic kɛ jɛ ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ mi tëë nɛnɛ. Ci gua̱th mɛ tëëkɛ mi ca lɛl ni beautiful rose, gak ni ti gɔw. Ɛn mi gua̱a̱ mɔ mi ca wä la̱th thi̱n ɔ lot ni ŋu, ɛ ji̱n cɔal adjective. Tëëkɛ mi cɔal smart student, ɛn dhol mi ŋäc gua̱a̱r, ala ŋäc mɔk, ala ɛ adjective puɔ̱nyni. So wee bi ŋa̱c adjective ruac ɛ kui̱ ŋukä, lätdɛ ni ta̱a̱n ti duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ min dee ŋi̱c nɔmɔ. Ram mi bäär, ram mi cɛk cɛk, ram mi ŋäc gua̱a̱r, ram mi kui̱c gua̱a̱r, ɛnɔnɔ, la kui̱c gua̱a̱r mɔ dee ram mɔ dee jɛ ŋi̱c kɛ jɛ. Cɔal kɛ kɛ di, cɔal kɛ kɛ adjective. So keep it in mind, all right? Wanɛ mi dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ. Ti kɔn kɛ verbs, verbs. Verbs, a verb is a word that show action. Jɛn ɛ riet mi nyoth mɛ lɛ duɔ̱ɔ̱rɛ. Verb is a word that show action. Ɛ riet mi nyoth ɣöö nɛmɛ la̱t kɛ jɛ. Ce̱tkɛ tɛ di ji̱ kun ŋɔɔc jɛ, ɛnɔ, yurɛ rɔɔdɛ, thätdɛ, jumɛ kɛ pi̱w, ɛnɔ, write, jump, think, kɛnɛ min word kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ dee raan dee kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö min nyoth ɣöö verb ŋu lätdɛ. Min bi remember lo̱ŋ kä verb ɛ riet mi nyoth min lät duɔ̱ɔ̱rɛ. Ci mi ŋa̱r kɛ kurɛ ŋa̱r, ŋa̱r kurɛ kä yuri, you know, cäri mi cari duɔ̱ɔ̱r, okay? Okay, fishing, you know, playing, riding, guɔ kut guɔ kɛn all this cual kɛ verbs. Mɛn diɛn ba kɛliɛn mi cual kɛ adverb, adverbs. Ala ni wunɛ verb ba cal muny kɛ adverbs. The adverb tell how things are done. Adverbs nyuthɛ na duɔ̱p dan ɛn lat kɛ ŋuan ti dɔ̱k kɛ jɛ. Ɛn can ruac nin kɛ kui̱ verb kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ riet mi nyoth mɛ lɛ duɔ̱ɔ̱rɛ. Okay, banɛ mɛ lɛl juŋ naan ɣöö duɔ̱p di nɔmɔ di ji̱ la̱t kɛ jɛ. Nyothɛ duɔ̱p ɛn la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ce̱tkɛ wen ɣöö raan lɛ duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ, raan lɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ pɛ̈th, raan cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ la̱t pan, you know, ala cieŋ ilɛ ram lɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, jɛn kul cual adverb sɔn. So ci kɔn ben kä mɛn jɔak. Ni cucɛ pär wec ni ji̱n bi subscribe kä bi jɛ nyuɔ̱n nɛy ti kɔ̱kiɛn, ɛn bia te mal ban jɛ mi dɔ̱diɛn.